Archbishop wa makanisa ma Good News Church of Africa, GNCA, vaa Kenya, Raphael Kituva, nĩwaleana na wendekethyo wa ndongoi ya kyama kya ODM, Raila Odinga, wa kũtheesya kĩsomo kya sukulu sya mũsingi na ila sya secondary kũla kwĩ silikalĩ sya kaunti, aiweta kana ĩtambya yĩĩ yooswa nĩyĩkwonzya na kũtwekya kĩsomo vaa Kenya. Aineena kavindanĩ kala wavingũa ũmbano wa masindano ma wathi wa makanisa asu ma GNCA kĩsionĩ kya Kaathi, wadinĩ ya Emali Mulala, kauntinĩ ya Makueni, Archbishop Kituva vandũ va kĩu nĩwenda kĩsomo kũtiala mokonĩ ma silikalĩ ya katĩ na kũtw'ĩkĩthw'a kya mana. Ayenda Mũsumbĩ William Ruto kũkũlya ũkũũ kwĩ atongoi ta Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ala matetheeisye kũvanĩĩa kĩsomo kĩĩ kya mana ĩvindanĩ ya silikalĩ ya Mũsumbĩ wa katatũ wa Kenya, Mũtũtia Mwai Kibaki. Mũlei. Nĩ kavindanĩ kala wavingũa rasmi masindano aa ma makanisa ma GNCA kĩsionĩ kya Kaathi, Emali, kauntinĩ ya Makueni, vala Archbishop Raphael Kituva watũmie ĩvuso yu kũleana na wendekethyo wa Raila Odinga wa kũtheesya kĩsomo kya sukulu sya mũsingi na sya secondary kũla kwĩ silikalĩ sya kaunti. Hii mambo ya education ikienda kwa county, ikienda kwa county, na tumeshuhudia tukaona vile mambo ya matibabu yameharibika sababu ya kupelekwa kwa county. Nchi itakosa masomo kwa hali ya juu sana. Kwa hivyo TSC wakae ngangari na viongozi wote wa Kenya, nikiwemo, mambo ya education ishughuliwe kutoka kwa central government, ndio wawe accountable and so forth and so on. Na hatuwezi ondoa TSC, ni chama ambacho kinafanya kazi vizuri, na kwa vile nimekuwa nikisema, I'm a teacher by profession, a pastor by divine calling. Kwa hivyo hiyo ninaielewa zaidi kushinda huko kwengine nimetaja. Vandũ vake Archbishop Raphael Kituva enda President William Ruto kũkũlya ũkũũ kũla kwĩ atongoi ma silikalĩ mbĩtu ũndũ masindie maũndũ ma ũkwati mũnini kũĩkĩĩthya kĩsomo kya mana nĩkyakwatĩkana. Tunaomba serikali ya Jamhuri ya Kenya irudie ule mfumo mzuri ambao ulikuwa unatoa free education. Kibaki alifanya bidii sana na tukapata free education. Kwa hivyo tumeshikwa sana na shida za economy. Na tunaomba serikali ya Jamhuri ya Kenya ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto wafikirie kutoa free education. Na hii free education si jambo ngumu sana. Ikiwa huwezi kuelewa na mambo haya, Kibaki ni yeye alienda zake, lakini Kalonzo, who was the deputy ama vice president, yuko. Kwa hivyo aconsult na Kalonzo, wamwambie pesa ilikuwa inatoka wapi, ile ilikuwa inagharamia gharama za elimu. Ĩndĩ Archbishop Raphael Kituva enda President William Ruto kũvya etheka mũvango wa kũthanthasya amwaitũ na atwai ma bodaboda ũla ũtwaiwe nĩ silikalĩ yake. Aweta ilovi ila siũtũmĩka masesonĩ aa nĩ nini vyũ kũtetheesya ene nthĩ, ĩndĩ nĩ mbingĩ kũĩkĩĩthya maũndũ ta aa ma kĩsomo kya mana nĩmaĩla. Rais hajui, wale watu wanatuma, wanaweka half of the money kwa mfuko, alafu wanapeana kwa bodaboda, a quarter or half. Kwa hivyo inaenda pahala si kwake. Kwa hivyo tumwambie rais wa Jamhuri ya Kenya achunguze, na mimi nilienda kuchunguza. Mimi siendeshi bodaboda, nikakaa kando pale, nikasikia vile bodaboda wanasema ni milioni 4 imekuja, alafu ile wamepatiwa ni milioni 2. Mtu anapatiwa 1000, 1000. Hiyo sio empowerment. Hiyo haiwezi pandisha biashara. Hiyo ni kama kutajirisha watu ambao tayari ni matajiri. Sana sana members of the parliament. Sana sana wale wameingia kwa upande huo wa UDA. Vala enda President William Ruto kũnengwa ĩvinda kũmina myaka yake ĩtano ya ũtongoi, Archbishop Kituva wenda President William Ruto kũnenga atongoi ma ũlei ndaĩa ĩla yaĩlĩte na kũeka kũtũmĩa ndeto sya kũthothea nduthi kana kĩmena katĩ wa Kenya. Huwezi ita viongozi wale wengine wajinga, watu wasiojua pahala wanaenda, watu ambao hawana agenda. Agenda ya opposition washatuambia, na hata rais ametuambia yake. Opposition wanatuambia agenda ile kubwa ni kutoa William Samoei Ruto kwa Ikulu. Is that not an agenda? Wakimtoa, wale watakuja watarekebisha mambo ya elimu, watarekebisha kila kitu, watarekebisha mambo ya abduction na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo hao watu wasiambiwe hawana agenda, wana agenda ya kumtoa William Samoei Ruto na watu wake kwa Ikulu, na tayari tumeanza kuona wakikosana, wakilumbana, hawaendi vizuri. Mũtongoi TV kuma Kaathi, Emali Mulala, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.